Хулине уйрӑм ял сӑн-сӑпатсем улӑштармашкӑн чӑн-чӑнах та питӗ нумай тӗрлӗ проектсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хальхи вӑхӑтра ҫак проектсене питӗ анлӑ усӑ курасшӑн. Ҫакӑн пекех вот комфортная городская среда текен программӑпа эпир юлашки 2 ҫул хушшинче Аслӑ Елчӗк тата Елчӗк ял тӑрӑхӗсенче икӗ этаппа питӗ пысӑк ӗҫсем туса ирттертӗмӗр. Елчӗк ял тӑрӑхӗнче райцентрта парк тӗп площадь ҫумне ҫыпӑҫса тӑракан ӗлӗк стадион пулнӑ вырӑна чӑнахах та илемлетсе ҫӗнетрӗмӗр. Кунта искусство покрытипе чупмалли, велосипедпа ярӑнмалли ҫулсем те тунӑ. Ҫынсене канмашкӑн тротуарпа тропинкӑсем, сценӑсене илемлетнӗ. Ҫавӑн пекех тата Аслӑ Елчӗк ялӗнче те ҫак программӑпа усӑ курса хоккей площадки, тротуарсем, площадкӑран ҫынсене канмалли вырӑнсем туса хатӗрленӗ. Ытти программӑсем илес пулсассӑн та пур енӗпе те ӗҫсем пыраҫҫӗ. Эпир пӗлтӗрхи ҫул кӑна ҫак шыв башнисене юсамалли программӑпа кӗрсе тӑхӑр башньӑна 10 миллион ытла юсама пултартӑмӑр. Ҫавӑн пекех 29 проект хальхи вӑхӑтра инициативный бюджетированипе 16 миллион ҫурӑлӑх проектсем эпир хатӗрленӗ. Ҫаксене пурне те вӑя кӗртесшӗн.